Dies est Laetitiae in ortu regali, nam processit hodie ventre virginali, puer admirabilis, totus delectabilis in humanitate, qui inestimabilis est et ineffabilis in divinitate. Orto Dei Filio, Virgine de pura, ut rosa delilio stupescit natura, quem parit juvencula, natum ante saecula, creatorem rerum. Quod uber mundicie lactat puericie antiquo dierum. Ut vitrum non leditur sole penetrante, sic illesa creditur virgo post et ante. Felix est puer pera, cuius casta viscera Deum genuerunt, et beata ubera in etate tenera Christum lacta verunt. Christe qui nos manibus propriis fecisti, et pro nobis omnibus nasci voluisti, te devote possibus, laxa quod peccavibus, non sinas perire post mortem nos miseros, sed tecum ad superos facias venire.